كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سنن الصلاة, ламаза суннаташ. ТӀаккха رفع اليدين, ши куьг айдар. Иза ламазан суннатех ду. وهو, и ши куьг айдар, في أربعة مواضع, йиъ меттехь хуьлуш ду. مع تكبيرة الإحرام, то есть ламаз доьхкучу хенахь Аллаху акбар аьлла. وعند الركوع, рукуӀе воьдуш. وعند الرفع منه, цу рукуӀера хьалавогӀуш. وعند القيام من التشهد الأول, дуьххьара аттахьият деш хьалавогӀуш. لحديث ابن عمر قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏумарс баха, суна элча гира, إذا افتتح الصلاة رفع يديه, шен ламаз дӀадихкичи, ши куьг хьалаайдора цо, حتى يحاذي منكبيه, шен шина белшан дуьхьал дӀанисдаллалц, на равне плеч. Иштта, масала, хӀокхахь, хӀокху лахара меттиг ю, ши белшал меттиг. Цига иштта лахахь айдора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьг. И шина белшан дуьхьал. وقبل أن يركع, рукуӀ далле хьалха гира суна гира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз доьхкучу хенахь ши куьг айдеш, белшан дуьхьал кхаччалц. وقبل أن يركع, рукуӀ далле, وإذا رفع من الركوع, рукуӀера хьалавеачи, ولا يرفعهما بين السجدتين, шина сужуд юкъахь куьг ца айдора цо. وفي حديث أبي حميد قال: ثم إذا قام من الركعتين كبر ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه. ТӀаккха шина ракаӀатах хьалагӀеттина хьалавогӀуш ши куьг айдора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть ташаххуд дешчул тӀаьхьа. حتى يحاذي بهما منكبيه, шен шина белшан дуьхьал дӀанисдаллалц. كما كبر عند افتتاح الصلاة, ламаз доьхкуш цо куьйгаш айдеш ма-хиллара, иштта айдора цо. رواه أبو داود وصححه الألباني. وصفة الرفع هي, тӀаккха и айдаран, куьг айдар, цуьнан куц-кеп муха ду, أن يمد أصابعه, пӀелгаш тӀетӀадахийтина, пӀелгаш тӀетӀадахийтина, иштта дахдина. ولا يفرج بينهما, цаьршинна юкъахь, пӀелгаш юкъахь херо юьтур яц. لما ورد عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل في الصلاة رفع يديه مدا. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрата боху, цо ламаз доьхкучу хенахь ши куьг айдора цо مدا, то есть дахдина долуш. ТӀаккха куьйгаш хьаладахийтина долуш. ПӀелгаш хьаладахийтина долуш, тӀетаӀийна долуш. رواه أبو داود. ТӀаккха шолгӀа долу суннат: وضع اليمين على الشمال. Иза аьтту куьг аьрру куьйгана тӀедиллар ду, حال قيامه, иза Фатихьа доьшуш лаьтташ волчу хенахь. لحديث سهل بن سعد في الصحيحين أنه قال, Сахл бин СаӀда аьлла: كان الناس يؤمرون, нахе омар дора, أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. Стага шен аьтту куьг шен аьрру пхьарс тӀе дилла алий. في الصلاة, ламазехь. وفي حديث وائل بن حجر: ثم وضع يده اليمنى على كفه اليسرى والرسغ والساعد. ТӀаккха Ибн Хьаджарс, то есть Ваил бин Хьуджра, цо баха, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу куьйга, аьтту куьйга шен аьрру куьйга тӀе диллира цо. Аьрру куьйга тӀе диллира цо, русгӀа аьлчи, хӀара, масалан, хӀокху сурт тӀехь хьалаьцча, хӀара меттиг ю, иштта хӀара меттиг русгӀа ю. Цхьа даьӀахк йолу меттиг. Цу тӀе а, тӀаккха والساعد, и пхьарс бу, цу тӀе а дуьллуш. Куьйга диллира цо, иштта куьйга тӀе диллира цо баха. وله, цунна ду, то есть цу ламаз деш волчун цунна мегаш ду, أن يضعهما على صدره, накхана тӀе дилла, أو فوق السرة, я цӀонгал лакхахь дилла, أو تحتها, я цу цӀонгал лахахь дилла. فالأمر في ذلك واسع. То есть эцу хӀумангахьа шорто йолуш ду. Иштта дан мегаш баха цо. لعدم ثبوت حديث في موضع اليدين حال القيام. ХӀунда аьлча хьадис сецна дац боху именно мича меттехь деана. Мича метте дилар деана, иза сецна дац. ТӀаккха кху хьагойтуш ду, хӀокхахь хӀара гӀалат ду боху, иштта ши куьг дилар, даг тӀе дилар дуй, эццехь санна. ХӀара нийсаниг ду. Иштта я пхьарс хьалоцуш дуьллийла цо иза, я кист хьалоцуш дуьллийла цо иза, я кист я пхьарс шиъ лоцуш дуьллийла цо, я просто тӀе-ваьхьа дуьллийла цо, хӀума хьа а ца лоцуш. ТӀаккха кхоалгӀа долу суннат دعاء الاستفتاح. Ламаз хьо чувоьллча деш долу доӀа ду. الله أكبر аьлла, ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа. دعاء الاستفتاح олу цунах. ويكون قبل القراءة. То есть са Фатихьа дешале доьшу и. والأفضل أن يتتبع الاستفتاحات الثابتة في السنة. ГӀолехь дерг суннатехь деана тайп-тайпана и доӀанаш дар ду боху. فينوع بينها في كل مرة. ХӀораза а тайп-тайпана хуьйцуш доьшур ду цо. ومنها, хӀинца استفتاحات الدعاء цунах ду: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب бохуш долу доӀа. Я АллахӀ, باعد بيني وبين خطاياي. Сан къиношний, суний юккъехь тхо иштта гена де ахь, كما باعدت بين المشرق والمغرب. Малхбалий, малхбузий ахь санна, царна юккъехь гена ма-дарра. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Иштта, я АллахӀ, со къинойх цӀанве ахьа, кӀай бедарра, тӀаккха цӀанъеш ма-хиллара мӀодах. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Я АллахӀ, со къинойх цӀанве ахьа лоца, хица, шаца, то есть бохург ду къинош дӀадаха. И дуӀа ду. ШолгӀа долу дуӀа: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك бохуш дерг ду. То есть سبحانك اللهم وبحمدك. ТӀаккха хӀай, я АллахӀ, цӀена ву хьо массо а сакхте долуш долчу хӀуманах, хастам бу хьуна, وتبارك اسمك, беркате ю-кх хьан цӀе, وتعالى جدك, тӀаккха лекха сийлалла ю-кх хьан возаллин, ولا إله غيرك, хьо воцург кхин Дела вац. رواه أبو داود. Иштта кхоалгӀа долу дуӀа: الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا аьлла. И дуӀа ду, رواه مسلم. التعوذ قبل القراءة. Иштта суннатах ду, и дуӀа дина а ваьлла ю хьо, Фатихьа дешале хьалха истиӀаза даккхар. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Къуръан деша хьайна лиъчи, тӀаккха فاستعذ بالله, ларло хьо АллахӀаца, من الشيطان الرجيم, шайтӀанах. ПхоьалгӀаниг البسملة. ПхоьалгӀа дерг иза басмала ду. بسم الله الرحمن الرحيم алар. يسن للمصلي قراءة البسملة سرا قبل الفاتحة. ХӀинца Фатихьа дешале и бисмилла дагахь даккхар и суннат ду. وفي كل قراءة تلي الفاتحة. Иштта Фатихьатан тӀаьхьа догӀуш йолчу тений, то есть кхин дӀадоьшуш долу сураташ, цигахьа бисмилла къайлаха даьккхина сура дӀадоладар иза суннат ду. فائدة, пайда: الجهر بالبسملة, бисмилла чӀогӀа даккхар. لا يسن الجهر بالبسملة عند قراءة الفاتحة في الصلاة. ТӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم иза чӀогӀа даккхар суннат дац Фатихьа доьшучу хенахь ламазехь. Дагахь доккхур ду вай лакхахь ма аллара. قال الترمذي, Тирмизис аьлла: وعليه العمل عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Эцу тӀехь Ӏамал яр ду дукха болу элчан сахьабаший. ЯлхалгӀа долу суннат التأمين, амин алар. والتأمين سنة لكل مصل فرغ من الفاتحة سواء الإمام والمأموم والمنفرد. ТӀаккха суннат ду хӀора ламаз дечун амин алар, Фатихьа дешна ваьлча имам валахь, тӀаьхьахӀоьттинарг валахь, ша ламаз деш верг валахь. إن كانت الصلاة جهرية استحب للإمام والمأموم الجهر بالتأمين. Нагахь санна ламаз чӀогӀа доьшуш дерг далахьа, имамна а, маъмумна а суннат ду амин чӀогӀа алар. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: إذا أمن الإمام فأمنوا. Имамо амин аьлча, аша амин ала. فإن الملائكة تؤمن. Баккъалла маликаша олу амин. فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. ТӀаккха цунна амин алар, маликаш амин алар царна цхьаьна диъчи, АллахӀ Дала цунна дӀадахана къиношна гечдийр ду. Иза мел йоккха дозалла ду цунна. Деш дерг кӀезиг хӀума ду, ял йоккха ю. ВорхӀалгӀа суннат. قراءة ما زاد على الفاتحة. Ламазехь Фатихьал кхин а сов дешар, то есть Къуръан дешар, сура дешар. والدليل على ذلك قول أبي هريرة رضي الله عنه. Цунна тоьшалла Абу ХӀурайра аьлла: من قرأ بأم الكتاب فقد أجزأت. ТӀаккха Фатихьа дешначунна кхачам бу, тӀера долу цунна. ومن زاد فهو أفضل. Кхин а цо тӀетоьхчи, то есть Фатихьа дешчул тӀаьхьа кхин а сурат дешчи, иза гӀоле ду, иза дезаниг ду. БархӀалгӀа дерг: الجهر والإسرار بالقراءة. То есть чӀогӀа деша дезачохь чӀогӀа, дагахь деша дезачохь дагахь дешар, иза суннат ду. فيسن الجهر في صلاة الصبح, Ӏуьйра ламазан чӀогӀа дешар суннат ду. والركعتين الأوليين من المغرب والعشاء, маьркӀажа а, пхьуьйра а хьалхара шина ракаӀатехь чӀогӀа дешар суннат ду. ويسر فيما عدا ذلك من الفرائض, кхидӀа долу диснийнарш фарзехьа, массанхьа къайла доьшур ду, дагахь доьшур ду. والدليل على ذلك قول أبي هريرة: في كل صلاة قراءة. ХӀора, Абу ХӀурайрас боху, хӀора ламазехь къираъа ю, то есть Фатихьа дешар. فما أسمعنا النبي أسمعناكم. Элчано тхайна хазийтинарг оха шуна а хозуьйтур ду. وما أخفى منا أخفيناه منكم. Тхох хьулдинарг оха шуна а хьулдийр ду бохург ду, чӀогӀа доьшучохь чӀогӀа доьшур ду, къайла доьшучохь къайла доьшур ду бохург ду. То есть дагахь доьшур ду. ИссалгӀаниг: قبض الركبتين باليدين. Ши куьг шин куьйгаца рукуӀе вахча, ахьа хьалацар ду ши гола. باليدين, ши гола хьалацар, مفرجتي الأصابع, куьйга пӀелгаш дӀасахердина а долуш. في الركوع, рукуӀехь. ومد الظهر, то есть ومد الظهر, букъ дӀанисбар а бохаллехь. ТӀаккха, وجعل الرأس حياله. Иштта корта цу букъанца нисса на уровне спины и букъ латтабар. لحديث ابن عمر أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, пайхамар аьллан дела: فإذا ركعت, ахь рукуӀ дичи, فضع راحتيك على ركبتيك. Хьайн кера юкъа, куьйга кера юкъа ладонаш уьш голаш тӀе яхкахь. ثم فرج بين أصابعك. Цул тӀаьхьа хьайн шин пӀелга, хьайн пӀелгаш юкъахь жима дӀасахербехьа пӀелгаш. رواه ابن حبان. ТӀаккха хӀокхахь гуш ду кхуьнан рукуӀ. Иштта рукуӀ дар нийса дац боху, цо гӀалат ду. РукуӀ иштта деза, букъ нийса болуш. Куьйга пӀелгаш кхуьнан дӀасадаржийна долуш, голаш хьалаьцна йолуш. ИтталгӀа суннат: مجافاة اليدين عن الجنبين. Ши куьг дӀасахердар ду иза шин агӀонах. حال الركوع والسجود. РукуӀ, сужуд дечу хьо волчу, рукуӀехь, сужудехь. لما جاء في حديث أبي حميد قال: ووتر يديه فتجافى عن جنبيه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьг вахьдина, шен шина агӀонах дӀахилийра цо. رواه أبو داود. Иза хӀокхахь гуш ду кхуьнан рукуӀ, хӀокхахь нийсаниг иштта ду боху, ши куьг дӀахилдар. Иштта дуьззина дерг ду, но делахь оцу хьал, магӀарехь валахь, иштта шуьйра дӀасахилор дац куьйгаш, новкъарло ца яйтархьама. Иштта хьо ламаз деш валахь я имам валахь, тӀаккха иштта дӀасахердийр ду. Иштта, масалан, тӀе дахийтар ши куьг, иза гӀалат ду. 11-гӀа долу суннат: الزيادة على تسبيح الركوع والسجود. ТӀаккха рукуӀан, сужудан тасбихьахь кхин а сов алар. لقول أنس بن مالك, Анаса аьлла: ما رأيت أحدا أشبه صلاة بصلاة رسول الله عليه الصلاة والسلام من هذا الفتى. Суна цхьа а гина ма вац тӀехтера ламаз деш элчан ламазах тера хӀокху жима къонахчул а. يعني عمر بن عبد العزيز. То есть Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз вара цо вуьйцуш верг. ТӀаккха, فحزرنا في ركوعه 10 تسبيحات. То есть оха дагардира цунна рукуӀехь 10 тасбихь. وفي سجوده 10 تسبيحات. Цуьнан сужудехь а 10 тасбихь. Цундела ахь سبحان ربي العظيم цхьаъ аьлча тӀера долу иза. ТӀаккха дуьззина долчух кӀезиг барам кхузза алар ду: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم аьлла. Ахьа рукуӀехь иттаза алар, иза дуьззина дерг ду. Иза кхин сов дерг ду. Цундела герга барамехь иттаза элира боху Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз. Цуьнан ламаз элчан ламазах тера дара боху Анаса. ХӀунда аьлча Анаса элчан гӀуллакх дина цунна цхьалкхенаг ву-кх иза. То есть цунна Ӏуьналлехь кхиънаг. ШийтталгӀа долу суннат جلسة الافتراش. Ваххар ду иза. Ифтираш бохург ду. Цхьа аьрро ког иштта буха а биллина, аьтту ког дӀахӀоттабар ду-кх. وهي أن يجلس, ифтираш бохург ду. وهي أن يجلس المصلي مفترشا قدمه اليسرى وجالسا عليها. ТӀаккха иза стаг ламаз дечо шен аьрро куьг буха а биллина, цу тӀе ваххар ду иза. وينصب اليمنى موجها أصابعها إلى القبلة. ТӀаккха аьрро ког дӀахӀоттабар а, цуьнан пӀелгаш къилбанга дирзина а долуш. لما جاء عن ابن عمر, Ибн Ӏумарера деана дела, قال, цо элира: إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى وتثني اليسرى. Суннат ду баккъала а ламазехь ахь хьайн аьтту ког дӀахӀоттабар, хьайн аьрро ког иза охьабиллар. وهذه الجلسة تكون في جلسة التشهد الأول والجلسة بين السجدتين وجلسة التشهد في الصلوات الثنائية. ТӀаккха хӀара ваххар джалса ала мега. Фатхьанца: وهذه الجلسة تكون في جلسة التشهد الأول والجلسة бохуш. ХӀара ваххар, иштта и ваххар хир ду первый аттахьият доьшучу хенахь, шин сужуд юккъехь, тӀаккха ши ракаӀат долуш долу ламазехь, ташаххудехь. أما جلسة التشهد الأخير ففي الصلوات الرباعية وصلاة المغرب. Амма тӀаьххьара ташаххудехь диъ ракаӀатехь долуш долу. Иштта кхо ракаӀат долуш долу маьркӀажа ламаз а, فيجلس المصلي جلسة التورك وسيأتي بيانه. Таваррук кепехь ваххур ву иза. ТӀаккха и таваррук, цунна хаар кеп билгалъяккхар схьадогӀур ду вай. КхойтталгӀа долу суннат: جلسة الإقعاء على القدمين. ИкъаӀ бохург хӀун ду? Иза иштта ши куьг дӀа а хӀоттийна, ши ког дӀа а хӀоттийна, кӀажош тӀе ваххаар ду. عن طاووس قال, ТӀавуса боху: قلنا لابن عباس في الإقعاء على القدمين. Оха элира иштта ваххаарх лаьцна шин голан тӀе, шин кӀажан тӀе. Цо элира: هي سنة, и суннат ду аьлла. فقلنا له, оха элира цуьнга: إنا لنراه جفاء بالرجل. То есть иштта ваххаар тхойна хета, тӀаккха стаг иштта вахха хууш хилчи, тхойна хета иза, муха эр дара хьуна, дика доцуш, грубость боху маьӀна ду, джафа аьлчи, ну, кхузахь лууш дерг, цуьнца там болуш ца хеташ. فقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса элира: بل هي سنة نبيك. Иза мелхо хьан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза, хьуна хета муха хетахь иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха, кхаъ, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дац ваха قعدة الشيطان, шайтӀа ма-хаъара ваха. Цхьаболчара иштта маьӀна даьккхина, хӀара ду цигахь лууш дерг аьлла. Делахь а хӀара дац, хӀара Ибн Ӏаббасо суннат ду аьлла. Цигахь лууш дерг, Ӏелимнаха боху, хӀара ши ког ваха а биллина, кӀажош тӀе вахар ду иза аьлла. والإقعاء نوعان. ХӀинца кху билгалдоккхур ду цхьа дерг. ТӀаккха икъаъ иза шина кепара ду. Иза кӀажош тӀе вахар. أحدهما, царах цхьаъ, أن يلصق أليتيه بالأرض وينصب ساقيه ويضع يديه على الأرض كإقعاء الكلب. Иза, масалан, стаг алиятайхи аьлча ягодица. Шен, масалан, шен юха лаьттана тӀе вахьа цо, тӀаккха хӀара ши ност хьалаайо цо. И ши ност дӀахӀоттайо цо, то есть. Ши куьг вахьа дуьллу цо лаьтта тӀе. كإقعاء الكلب, жӀаьла ма-хаъара вахьа ву иза. وهذا النوع هو المكروه الذي ورد فيه النهي. Иштта вахар ду иза ца магийнарг боху, запрет йинарг. ШолгӀаниг: أن يجعل أليتيه على عقبيه بين السجدتين، وهذا هو مراد ابن عباس بقوله سنة نبيك. ШолгӀа дерг хӀинца вай лакхахь билгалдаьккхинарг ду-кх иза, шин кӀажан тӀе, масалан, вахьа хуу иза шин кӀажан тӀе, шин сужуд юккъахь. То есть цхьа сужуд дина вахьа хуучу хенахь. Шин сужуд юккъахь иштта вахар, иза Ибн Ӏаббасо суннат ду аьлларг ду боху. Шин сужуд юккъахь хуур ву иза иштта вахьа. جلسة التورك. Таваррук боху вахар муьлха ду? Иза маьркӀажий, пхьуьйрий, делкъий, малхбузий тӀаьххьара аттахьияташкахь иштта таваррук вахьа хуу. ويسن أن تكون هذه الجلسة في التشهد الأخير في صلاة ذات التشهدين. То есть, хӀа иштта вахара и таваррук, иза боху цо суннат ду, тӀаьххьара аттахьият доьшучохь хилар. Ши ташаххуд, ши аттахьият доьшуш ламазехь. ولها أكثر من صفة, цуьнан масийтта сифат ду. الأولى, дуьххьарниг, أن يخرج رجله اليسرى من الجانب الأيمن مفروشة. Стаго аьрро ког аьтту агӀор арабаккхар ду иза, вахьа биллина а болуш. ويجلس على مقعدته, лаьтта тӀе вахьа хуу иза, шен юха тӀе вахьа хуу иза. وتكون رجله اليمنى منصوبة, аьрро ког дӀахӀоттийна хуьлу цуьнан. То есть хӀара кеп ю-кх иза. Ког иштта чекхбаьккхина бу цуьнан, хӀара ког дӀахӀоттийна бу цуьнан. Аьрро ког иштта буха вахьа баьккхина бу, аьтту ког дӀахӀоттийна бу, тӀаккха лаьтта тӀе вахьа хиъна ву. И первый сифат ду. الثانية, шолгӀа дерг, أن يفرش القدمين جميعا, шиъ а ког вахьа биллар ду лаьтта, цхьа дӀа а ца хӀоттош. ويخرجهما من الجانب, шиъ а аьрро агӀор дӀахьовзабо и ши ког. Иштта, масалан. Аьттониг а, аьррониг шиъ а дӀахьовзийна бу. Иштта вахьа а мегаш ду. Иза а таваррук юкъа ду. الثالثة, кхоалгӀаниг, أن يفرش قدمه اليمنى, шен аьтту ког вахьа буьллу цо, ويجعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه. Аьрро ког шен вагӀаний, ностаний юкъа буьллу цо. ويجلس على مقعدته. ТӀаккха или مقعدته хир ду, или مقعدته. Цул тӀаьхьа шен вахьа хуу иза тӀе. وقد وردت السنة بالصفات الثلاثة. И кхоъ а куц деана ду боху цо. Гуш ду-кх вай. 15-гӀа долу суннат: الإشارة بالسبابة في التشهد. Иза хьажо пӀелг айбар ду ташаххуд доьшучу хенахь. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد في التشهد, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аттахьият деш вахьа хиъчи, وضع يده اليسرى, Шен аьрро куьг охьадуьллура цо. على ركبته اليسرى, шен аьрру голан тӀе. Гола боху, ност аьлча гола, цул лакхахь меттиг чулоцуш, и боху ду. ووضع يده اليمنى على ركبته اليمنى. Аьрро аьтту куьг аьтту коган тӀе дуьллура цо. وعقد 53 وأشار بسبابة. Цо عقد аьлча ثلاثة, кхо пӀелг, цхьаъ, шиъ, кхоъ. Масалан, цӀаза пӀелг, цунна уллерниг, важа юкъара пӀелг, кхоъ и хьалецира цо, عقد, иштта хьалецира цо. ТӀаккха и кхоъ хьале, و50 боху, тӀаккха и хӀара нана пӀелг цу юкъара пӀелгана тӀебиллира цо, масалан. ХӀа? Цунна тӀебиллина, я цунна улле биллина. ТӀаккха и паьттах тера хуьлу-кх иза, Ӏарбойн паьттах тера хуьлу-кх иза. И боху ду 50, то есть иштта куьцехь хьалецира цо иза боху ду иза. وأشار بالسبابة. ТӀаккха хӀокхунна ишар йира цо хьажо пӀелгаца. То есть ши куьг ишар йира хьажо пӀелгаца, хьалайбира цо и пӀелг. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла: لهي أشد على الشيطان من الحديد. يعني السبابة. То есть и пӀелг, то есть и хьажо пӀелг хьалайбар, иза шайтӀанна эчигал чӀогӀа хала ма бу иза аьлла. Эчигал чӀогӀа новкъа болуш, хала ма бу цунна иза аьлла. النظر نحو السبابة حال التشهد. Иштта суннатах ду хьажар пӀелг хьалаайбинчу хенахь, и ташаххудехь цу пӀелге. لما ثبت عن عبد الله بن عمر أنه رأى رجلا يحرك الحصى بيده وهو في الصلاة. Ибн Ӏумаран цхьа стаг гира, ламазехь волуш шен пӀелгаца кегий тӀулгаш ловзош. فلما انصرف, ламаз дина ваьлча, قال له عبد الله, ӀабдуллахӀас элира: لا تحرك الحصى وأنت في الصلاة. Ӏаддита и ма меттахдаха тӀулгаш хьо ламазехь волуш. فإن ذلك من الشيطان. Иза шайтӀанах ду иза, шайтӀанера ду иза. ولكن اصنع كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма-дарра де. قال: وكيف كان يصنع؟ Цу стага элира: элчано муха дора аьлла. Ламазехь муха хуьлура цуьнан куц-кеп. قال: فوضع يده اليمنى على فخذه اليمنى وأشار بأصبعه التي تلي الإبهام في القبلة. ТӀаккха Ибн Ӏумарс шен аьрро куьг аьрро шен кога тӀе а диллина, хьажо пӀелгаца, то есть تلي الإبهام аьлча, нана пӀелган уллехь берг. Цул тӀаьхьа богӀуш болу пӀелг, то есть хьажо пӀелг, иза хьалаайбира цо, къилба агӀо дӀа а хьовзийна. То есть къилбан тӀе бирзина болуш хьалаайбира цо боху ду-кх иза. ورمى ببصره إليها. ورمى аьлча ونظر боху ду кхузахь. Шен бӀаьрсаца цу пӀелган тӀе дӀахьаьжира иза. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: هكذا رأيت رسول الله يصنع. Иштта элчано, Ӏалайхиссалам, деш гира-кх шена аьлла. رواه النسائي. 17-гӀа долу суннат: الدعاء بعد التشهد قبل السلام. Салам далале хьалха, ташаххуд дешна ваьлча, хӀара дуӀа дар. لحديث, хӀара хьадис цунна дера: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا. ТӀаккха хӀора шина ракаӀат юккъе шаьш охьахиъча, хӀара ала аьлла. التحيات لله аьлла, аттахьият дийшира. وليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فليدع الله. ТӀаккха цул тӀаьхьа ташаххуд дешна ваьлча, харжам бойла аша боху дуӀанах уггар шена дезаш дерг. И дуӀа хоржийла цо, эцу дуӀанца АллахӀ доьхийла цо. رواه النسائي. الالتفات في التسليم يمينا ويسارا. ТӀаккха салам лучу хенахь дӀасаверзар. Аьрру агӀор, аьтту агӀор, иза а суннат ду. عن سعد بن أبي وقاص قال: كنت أرى رسول الله عليه الصلاة والسلام يسلم عن يمينه وعن يساره. Суна гора элчано салам луш, аьрру агӀор, аьтту агӀор, حتى أرى بياض خده. Цуьнан бесне кӀай меттиг гора шена бах, то есть хьавоьрзура элча салам луш, белш йолчу. النظر إلى السماء محرم. Стигал хьалхьежар иза хьарам ду ламазехь. بل من كبائر الذنوب. Иза даккхий къиношах ду. لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. ХӀунда аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахью дина хӀума ду иза. Магийна хӀума дац иза. واشتد قوله فيه. Цу хьокъехь чӀогӀа элчано, عليه الصلاة والسلام, дешнаш аьлла, чӀогӀа доккха лерина иза. حتى قال, цо аьлла: لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة. ТӀаккха адам, нах, уьш юхакхеттане кхетар ма бу, шайн бӀаьрса стигал хьалхьежадарх ламазехь. أو لا ترجع إليهم, я царна тӀе хьаладогӀур ма дац и бӀаьрса. Цаьрга юхадогӀур ма дац и бӀаьрса. То есть и кхерам бу-кх стагана ламазехь и бӀаьрса хьалаийдеш валахьа, то есть стигал хьалхьоьжуш и валахьа, цуьнга и бӀаьрса юха ца дерза. سبحان الله. Кхечу риваятехь аьлла, وفي رواية: أو لتخطفن أبصارهم аьлла. أو لتخطفن أبصارهم. Я церан бӀаьрсаш дӀаоьцур ма ду аьлла. Иза гойту вайна иза, чӀогӀа кхераме болх хилар. Даккхий къиношах лаьрра иза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.